Sibambe ngazibini ngokuhlala nathi nisasibukele apha eSABC lihaye i-Economic Freedom Fighters ijoleze ekubhengezeni utywala itheko ke lizise umthetho oyilwayo omtsha obizwa ukuvalwa ngokupheleleyo kwentengiso yotywala kuwo onke amaqonga endaba kumabonakude unomathotholo shicilelo kunye ne-internet. I-EFF ithi elinyathelo limalunga nokukhusela impilo yoluntu ingakumbi abantu abatsha. Kodwa ke mbukeli lo mthetho ke osayilwayo sele ujongene nokududulwa kwishishini lotywala. Ngolwazi ke oluthe kratya malunga noku masamkele ilungu le-EFF eParlamente uVeronica Mente. Veronica, masikubulise sikwamkele ngale ntsasa. Sibambe ngazibini ngexesha lakho apha eSABC lihayi. Veronica, ukhona? Veronica, ukhona emnxebeni? Right mbukeli kubonakala ngathi kukhona ke ukubhidana kwekomityi. Sizama ke into kubana siqhagamshelane naye uVeronica Mente ulilungu ke leParlamente esuka pha kumbutho we-EFF. Yawuqonda ukhumbule kaloku mbukeli into kubana eyona nto abayimemelayo kukuba ibe kwintengiso zotywala zisiphulwe nengcambu ingakumbi kumabonakude kunomathotholo kumakhasi onxibelelwano ngenjongo ke mbukeli ezokuthi bancedisane noluntu. Noba ke sisenaye na emnxebeni sikwazile ukuqhagamshelane naye na kanti ke mbukeli uyawuqonda ukhumbule kaloku into kubana lomba bade babe kanti mbukeli bakhupha ne-statement. Phakathi ke mbukeli kwese statement bayatsho into kubana bengumbutho we-EFF bayatsho into kubana lo mthetho lo funeka be kanti uyapasiswa ingakumbi xa kuzawujongwa kwi-trade industry nakwi-competition. Kanti ke mbukeli babizela ikomiti into kubana ikwazi ukufast track le process yalo mthetho nakubeni ke mbukeli bathi ke lo mthetho ungqale ngqo. Kunjalo nje mbukeli babiza osopolitiki bonke ne-civil society into kubana ibuthane izandla kube kanti koku kusiphulwa nengcambu. Ingathi ke mbukeli sikwazile into kubana siqhagamshelane naye uVeronica. Veronica, masikubulise sikwamkele eSABC lihaye. Sibambe ngazibini ngexesha lakho. Lihaye singulele bekusilenga ngobulise baphulaphula. Ndicela usinabisele ngakumbi ngalo mthetho. Ucinga uba mhlawumbe ungalinceda njani uluntu njengoko nisitsho into kubana eyona njongo kukuba nifuna ukuncedisana noluntu? Mkhwekazi, utywala selubulalaza. Abantu endlela abaphila phantsi kwayo ibuhlungu kakhulu. Iingozi ezindleleni ezibangelwa butywala, izibhedlele ezingasakwaziyo ukujongana neemfuno zezigulane ne-priorities zesibhedlele because xa kungene i-accident nabantu abalimele kakubi kufuneka kuyekwe abo bahleliyo baze ngezigulo ezinokuncedeka lula kujongwe abo bengozi kuphinde kuprioritize nee-clinical. Abantu abakhulelweyo nabantwana abazilwayo, the latest statistics i-concerning in terms of abantwana abazali abenengxaki ezenziwe ukuba abazali bebesela ngexesha bekhulelwe. I-domestic violence in our country is rising because of ingxaki yotywala phakathi kweenkatinazi ezilwayo. Nabantwana ngoku asele bengene kakhulu ekuseleni utywala ngenxa yobana indlela utywala abenziwa ngazo kwiintengiso benziwa bubukeke njengento entle, njengento ekhulu, njengento yoba uba ngaba useli ngoyena mntu usemva u-uncool awukho i-social life yethu also centered around uba akuselwa kule social gathering ayo-social gathering ebalulekileyo leyo. Ngoku zitheni iziphumo ezinokuthi zibe khona kuqoqosho ngokuyekiswa kwentengiso zotywala eMzantsi Afrika kwaye oku kunoba nefuthe njani kushishino lotywala kunye namashishini anxulumene notywala? Sentsho ishishini lizawa kwaye siyaqonda into kubana apha eMzantsi Afrika kakade sinengxaki yezezimali. Ngicela u-unmute ivideo isound yakho. Kwicala lezoqoqosho msasazi ubuyakhumbula ngo-2000 ngelaa xesha bekukhe kwenziwa laa mthetho wawuphelisa intengiso yokutshaya.
yamacuba nezinto ezidibene nokutshaya. Yinto efanayo le nangoko kwakukho isikhalo soba ezoqoqosho liyancedisa kwathini. Ezoqoqosho msasazi okokuqala zidinga abantu, kwasembantu ababulawa ziziphumo zotywala. Okwesibini, asizuba na-generation elandelayo ezawukwazi ukuyazi into elungileyo kwengalunganga. In a sense that into yokokubana utywala bubukeka ngathi buyinto entle, akusetyenziswa umntu onengxaki zokugula. Umzekelo, into ebizwa phecelezi iphuza face. Soze umbone umntu onephuza face kwii-adverts zotywala. Into ebonikalisa kakuhle into yokokubana what are the detrimental effects and long-term effects ezotywala emntwini. Ababoniswa abantwana abalimazwa butywala, ababoniswa ootishala abalimalayo ezikolweni bebethwa ngabantwana abangenanotywala ngenkani esikolweni. So i-economy yethu izawukhula njani xa aba bantwana bezawuphelela etywaleni bengazuba ngabantu neenkokheli zangomso ezizawukwazi ukufaka inkxaso kwezoshishino, zizawukwazi ukuqasha abanye abantu? Bazawube bephi xa siza kuthi isizathu sokubana mazingapheliswa intengiso yi-economy? I-economy ikhuliswa ngabantu, sisindisa iimpilo zabantu kwenzela le economy izokwazi ukukhula. Xa sizawuthetha ngemisebenzi sithi imisebenzi yabo bantu izawuphela, sithetha ngeyiphi imisebenzi? Because ngolwa hlobo bazawusebenza ngalo ngoku etywaleni alukho umahluko ozakwenzeka xa kuthe kwayekiswa intengiso, kwayekiswa i-promotion. Umzekelo, xa kuthe kwakho i-event baze loo khampani yotywala kuthiwe inikeze inkxaso in return yokubana funeka nipromote obotywala. Bendigqitha ngoku ibridge ethile kukho i-advert yotywala obuthile etshoyo into yokokubana you will be floating and flying to the next zone uba uyasela. Wonke umuntu uyafuna ukuyi-experience into yobana uba ndingakhe ndisele obutywala bunjena, ithetha into yokokubana zawufumana ulonwabo oludlulisileyo. But olo lonwabo lune-impact engakanani kwisociety xa sele u-intoxicated, unxilile, ungasazazi igama lakho? Ngoku ucinga uba ukuvalwa kweentengiso zotywala ungasebenza kangakanani kule nto ithethayo yokubana mhlambe kungancitshiswa indlela abantu abenza ngayo, ingakumbi xa sizawujonga kwiingxaki ezinxulumene noluntu? Sentsho sine-high GBV kwii-community zethu, ubundlobongela buyagquba. Senditsho mhlambe xa kuzawuyekwa ezi adverts kodwa abantu bazawuqhubeka besela, kunjalo? Ewe kona msasazi, utywala abantu bayabazi, but ukubana ngaba abazuyazi utywala bufunyanwa phi, abazuyazi utywala obu bumnandi kangakanani, kuza kwenziwa ubuhle buqhaqhawula babo ubana ngaba busebenza hlobo luni. Kodwa ke futhi kuzawukwazeka ke ngoku zonke ii-interventions zikarhulumente kunye nee-interventions ze-civil society nee-interventions ze-political party ekuphileni kwethu kwisociety ukubana ngaba zincedise ngendlela. Umzekelo, kule nto uyithethayo ye-GBV bazawukwazi ngokumamela abantu bayibone into yokokubana utywala obu buyingxaki. Xa kanye norhulumente kunye nee-political parties ezisepalamente zizawuvuma into yokokubana mabungaboniswa ngathi yinto entle, mabungapromowuthwa naphi na, iibrand zotywala mazingaveli nakwi-social media nasemaphepheni. Yinto leyo eza kwenza ii-families zikwazi ukubona into yobana uba le nto ayiyekwe naseTV-ni nasezireyidweni nasemaphepheni ithetha into yokokubana imbi kakhulu. Ngoku sisandofumana ii-statistics zabantwana abakhulelweyo from age of 10 to 14. If ever uyajonga ukubana ngaba olu hlukumezo lwabantwana luqala phi, okokuqala bathathwa basondezwe etywalweni. Once banxile baze bahlukunyezwe, abantu babalale ngendlela engeyiyo, into erongo, and then ngomso abantwana bavuke bemithi, bavuke bengazazi noba bamithiswe ngubani, because ezi zigebenga zibasondeza kuba naseTV-ni iyabonisa into uba useli awukho cool. Abantwana bazama ukufumana ulonwabo, olu lonwabo olungalunganga. So sizawuncedeka kakhulu ukubana ngabi ngakhiphele le image ipeyintwayo yobana utywala obuyinto entle.
Ngoku nizawuthini nge-content creators singayanga ke mhlawumbe kumaziko aqinisekisiweyo like ii-televisions, ii-brands, ii-events. Sentsho kukhona ii-content creators abazipostelayo utywala babo bese bumnandini. Bona ke ngoku nizabaholda njani accountable because yi-personal freedom yomntu into yokubana azipostele kumakhasi onxibelelwano. Also ngaloo ndlela leyo umntu uyapapasha ubonisa bumnandi. Hayi msasazi, le amendment izawuchaphazela wonke umuntu iclear. Xa si-amend usection 1 kwi-Act 59 of the Liquor Act, si-amendela into okokubana noba uyi-organization, noba uyi-registered person, nokokubana uyi-human being ezenzelayo, awuzokwazi ubrandisha i-alcohol. Lo mthetho uyabhayinda kuwo wonke umuntu, awuzokwazi usebenzisa kumakhasi akho onxibelelwano anything enokwenza nokupromota utywala ayizuvumeleka nakweyiphi na iplatform ekwaziyo ukufikeleleka ebantwini. But loo nto ayinantsika sinothi mhlawumbe le bill infringe i-consumer right yokuba umntu azenzele nantoni na? I-consumer right ayikho infringed on this. All we want is that mabungapromotwa, mabunga-advertiswa, mabungabekwa njengento entle, libe elicala lobubi babo utywala lingazange lavezwa nakanye. So asisafuni noba uvezwe icala elibi lotywala, asifuni advertisement ye-alcohol, asifuni promotion ye-alcohol, asifuni zi-gatherings ezizawukwenziwa ngenxa yokokubana i-purpose is to promote a certain brand. Asifuni na brand ezawuncedisa i-event uku-organizer in return of i-promotion yayo. Same applies to i-content creators. Zamkelekile zi-create but awuzukwazi ubrandisha i-alcohol, awuzukwazi upromote i-alcohol, awuzukwazi ukuthetha nge-alcohol as if yinto entle. So omnye nomnye ufuna ukuconsumer i-alcohol uzayiconsumer ethe risk yakhe ngolu hlobo necuba. Abantu bayaqhubeka bayalitshaya icuba but akekho umuntu opromotayo noxhasayo into yoba icuba malitshaywe. Xa sijonga amazwe afana noFrance nawo ayethe gqolo esitsho into yokubana iindaba zoo-promotions nee-ads zotywala mazibhenishwe since iminyaka yoo-1990s. Kodwa nanamhlanje siyabona into yokubana i-alcohol consumption kwicala laseFrance isephezulu kakhulu. So ningumbutho we-EFF, kutheni nje nina nizawuba confident into yokubana mhlawumbe ukubhenishwa kokutywala kuza kunciphisa mhlawumbe indlela abantu abazobusebenzisa ngayo? Asi-confident kakhulu ingakumbi msasazi kwicala elinolutsha. Ulutsha luthatha kakhulu, umzekelo ubuthetha nge-content creators, lungenela kakhulu kwizinto ezenziwa zii-peers zabo nezinto abazifunda emakhaya. And abantu ngoku abasebengenile kwi-alcohol, abanye babo sebede badiagnoza ngezigulo ze-alcohol, ngaba bantu bakule generation endala. So to save our economy, to save our future, to save our country, we must save the young ones, we must save the youth from being intoxicated, baphinde babrainwashwe ngongathi into yonke eyenziwayo funeka ibe centered around. Okay, ingathi sizame into yokubana siphulukane naye uVeronica, kodwa ke eyona nto agxila kuyo kukuba utywala okanye ii-adverts ezenza utywala funeke zibe kanti ziyabhenishwa. Ngumthetho loyo abafuna into yokubana apasiswe. Kwaye ke mbukeli singatsho into yokubana izimvo ziyabethabethana on the ground kuba abantu bathi buzopasisa njani ingakumbi xa sojonga ezoqoqosho apha eMzantsi Afrika. Kanti besihlala indlebe naye usuka phaa ke mbukeli epalamente umele umbutho we-EFF. Ingaba wena apha ekhaya luthini uluvo lwakho ngalo mba?